Welcome to the Pius Group of Institutions, a pioneer institute of physiotherapy, nursing, and paramedical sciences, catering to the students of Northeast India since 2003. Excellent faculties, state-of-the-art, well-equipped laboratories and infrastructure with 100% job placement. Join Pius Group of Institutions for a highly professional and demanding career in allied healthcare. Our courses are DMLT, DMLT, OT, Optometry, BPT, MPT, BSc and MSc Nursing, GNM and ANM. Visit www.cpmsc.com. Contact us through our phone number 881109994. Admission open. Pius, with a solution for a brighter tomorrow. Acha sir, na·ara mijalo so·so jeng ong·bo bak dongpama? Ade bakde dongja. Angko nokoniko skatamba. Uni gimin nangani, nire bilongaha politics kal·e. Aro SP-na angko agangipa katta bilongaha. Maiko aganachim SP-ara? Anga agana mai ong·a. Amon golpobo. Nora joljol rimangbo hospital-chi, ba lokap-china joljol rimangbo, nimna lokap-chi chipjolata. Nang·kora mai bajirango arrest ka·a? Mai bajirango arrest ka·a? Anga nakti somoi kan yudo, 1 bajiani gisepko, nokoni chipchak nim, anga warrant-rangko amacha. Unoba angko mamkoba on·ja. Aro chingade ua ade hospital-osa dongachim. Mijasa chingade angni mandeni gallstone operation ka·ako release ka·onisa joljol dongpaimina. Maibengachim. Indiba ede bilongen vindictive ong·a. Ia political move ong·a ede. Una kenaba kenja, aro SP-ni dakenggipa kam, an·ching Chief Minister-ni kam, dakenggipa kam, unaba sokke. Acha, ia nikemna mingsa ia party-ni manderangkosan rimaian gipara. Organization. So, so, so. Ia party-ni organize ka·gipa program ong·ja. Aro iano darang party-ni banner-o darangba re·angja. Uni gimin iko party-chi nange tangja, angade dongkajoja. Aro chinga iako instigate ka·gipaba ong·ja. Chinga protest ka·e nikjok, organize ka·e nikjok, hunger strike ka·e nikjok. Mamung saloba chinga dok pantan jako re·ja. Acha, nang·ko arrest ka·mitingora interrogate ka·nasa rimachimkonba? Mamungko dakja, angko lokap-o direct-o chipaia. Aro SP-ni katta ian donga. नेतागिरी कर रहा है, उसको लॉकअप में डाल दो। Ineba kattako. Uakosan. Mamungko sing·ja. Richard-ko mai manchani gimin rim·ahachim, ikode anga name tale agana man·jawa. Mijalo ong·anggimin obosta an·chingni A·chik dolni protest ka·enggipani bidingo, jean ia winter capital aro backlog-ni bidingo ong·engachim, uano obosta ong·gipani bidingo biko rim·bahama, ma uano bak dongpaa ine potchipe, potrae rim·bahama, ma dingtang issues-rang dongama ikode anga agana man·jawa. Maina chinga da·ona dipetba Richard-ko chingko grongna on·kuja. 2 bajimang dakarangoni biko rim·baha, rim·baemnade lokap-o chipe donenga. Dikdiksa anga biko da·sio grongaha, uno police-ko, jerangan police in charge ong·engachim, bisongo sing·achim. Nora Richard-kode officially arrest ka·kuja ine agana. Indiba donade lokap ning·ao donenga. Dakemingna on·tisa adita somoirangna anga biming golpona gita man·aha. Uno bini aganani gitade, biko rim·baemingna an·chingni SP-ra line ge·sakosan aganana, नेतागिरी कर रहे हो, अभी लॉकअप में बैठो ine mangmang aganana, aro da·ona dipet maming interrogation-koba ka·kuja, investigation-ba ka·kuja, uandake chingnaba, nokni manderangnaba name taleba agankuja, police gipinrango sing·ora, SP-sa ma·sia, SP-ni order-sa, grongnaba on·jaengana inesan aganaia. Acha, bikora banoniko rim·ahachim? Biko chingni nokni mabanikon, nokonikon rim·aha. Ian anga mija Sukrobar salosa anga hospital angko admit ka·achim, Sonibar angko operate ka·a. Lekinba Sombaro, jean obosta ong·ani sal, ua salosa angko release-ba ka·a hospital-oni. Uandake anga sana bananiko ra·mitingoba Richard ang baksanchim. Salang walang bian ang baksa donga. Ian angko sanenggipa doctor, nurse-rangba nika. Uni ja·mano uan nokchi i·baimna da·al chinga uandaken neng·take dongmitingo, baita sak 20, 30-rangni gita police gape re·bae chingni compound gimikko gherao ka·a. Saoba criminal ba saoba terrorist-rang gitasa biko gherao ka·emingnade bini direct chingni room-chi napemingna biko re·na agana thanachi. Uno sing·telaigipa question mo, maina rim·angenga, maini gimin ine biaba sing·a, aro arrest warrant dongama, ba maiba inquiry ka·na warrant dongama ine sing·a, uno dongja, on·na man·ja, uno biaba sing·ade sing·a, sing·ora aganchakgija, biko chola longpant mangmangko bon·e name gana on·gija, collar rim·e saldake rimbaa, uni ja·manode ian maming talbate wi dapatanikoba on·ja, maina rim·a, maini bidingo, mijal ong·ani obostao potrakengama, maiba dingtang issues dongama, mamingkoba chingna uiatja da·o dipete. Aro anga agandapatkuna sikenga. Mijalni ong·gipa obosta ian A·chik dolrangni demand ka·enggipa winter capital aro backlog. Iani bidingode maming dakeba party ba maiba baseani ong·ja. Maina iade jatni dakgrikanisa. Ianode an·ching party jeba ong·china. Angni party, anga sana chakenga, na·a sana chakenga. Iade darangni baseani ong·ja. Maina iade an·chingni A·chikna, jatna dakenggipa kam ong·ani gimin. Ianode jeba bakko ra·na man·a. Aro angni ma·siani gitade Richard-ba saksa leader ong·oba, darangkoba re·ange indike dakbo, ba bak ra·paibo ine, darangkoba force ka·a ba joborjos dakade dongjachim. Media-o maiko circulate ka·enga, maini gimin dike ka·enga, bisong banoniko ia koborrangko man·enga. Ikode angade ma·sija, maina chingnade da·o dipete maming dakgipa chong·mot kattakode agana dongja, police department-onide. Bisong chingmingde ku·saba, rongsaba, da·o dipete maming dakgipa kattakoba agangrikkuja, maina rim·e ra·baachim ine sing·a mangmangkon aganchakkuja. Indiba media-ni manderangna dingtangmancha bisong interview-rangko on·engama ba aganchakanirangko dakengama, iarangkode angade ma·sija. Indiba angni nikani gitade Richard-kode anga ikode rakken agana man·aigen. Ia maming dakeba ian dakao bak ra·a dongja. Mijalo so·so jengjeng ong·gipao bak dongpagiparangko sak 18-rangko rim·aha ine, aro uarango biming donggiparang sak 18-rang gnangmo. Uarangko media-rango circulate ka·enga, TMC aro BJP dolnisan rim·a man·aia. Uni gimin maikoba agandapgen? Iade jatna a·songna apsan ong·e melie ka·gipa kamsa ong·ani gimin. Angni nikani gitade, ianode maming dakeba TMC party-ni ba BJP party-ni dingtangmancha bak ra·aha, golmal ka·dilaha inede agana man·jawakon. Maina an·ching ia A·chik gimikan ku·cholsan ong·e, ku·monge, iakode kam ka·engani gimin. Aro agangenchimode an·ching ku·nani salode, vote on·ani salode, an·ching sakantian vote on·na re·amo. Uno party-na kam ka·gipasan ong·ja. Sakantian vote-ko on·a. Uakode an·ching, na·a BJP-na on·ode na·a BJP-ni mande ong·a ine agana man·ja. Anga TMC-na on·ode ba na·a badiaba party-na vote on·aha ong·ode na·ara ua party-ni mande ong·a ine nang·ko agana man·ja. Uni gimin angni chanchiani gitade ia party-ni bimingko ra·e dakakode angade an·tangde ong·e nikja, maina inode A·chik sakantian bakko ra·na man·a. Bebe gita party-na kam ka·genchim ong·oba, A·chik saksa ong·e mingna, A·chikni bi·anina bakko ra·panade man·aiamo, adi ukosan agana man·aia. Talbate agangenchim ong·a ong·ode, party-ni gita officially appoint ka·a man·jaskal·de, party-ni mande inede kode, dingtangmancha mandekode agana man·ja. Maina gimikan an·chingni Indian Constitution-ni law-o pangchake gimikan ku·nade man·aiamo, an·tangtangni namnikbatgipa candidate-na, an·tangtangni namnikbatgipa party-na. So, uni gimin ia je bi·sarangkon, je chadamberangkon mijalo ong·a obostao pangchake rim·ahachim. Iarangko party basee dol dakate donanikode anga an·tangde ong·e nikja. Maina iade bisongni skasa, bisong uchi angaha, bakko ra·aha, mai obostao ga·ake indake ong·na nangaha. Haida bisong badiaba party-na dingtangmancha chakgipa ong·engnaba donga, ba ong·jaengnaba donga. Angade indiba bisongko dingtangmancha party-ni bimingko ra·gate, indake ma·eke basee donakode anga an·tangde krae nikja.